Wel, hyfryd yw dod unwaith eto I addoli'r arglwydd ar ei ddydd. Gadewch I ni rando ar ei air wrth I ni ddechrau'n hoedfa llawyn floeddiwch I Dduw, yr holl ddeiar. Datgenwch ogoniant I enw, gwnewch ei foliant yn ogoneddus. Dywedwch wrth Dduw, môr ofnadwy wyt yn dyweithredoedd, oherwydd maint dynerth, y cymryd elynion arnynt fod yn ddarstynedig I ti. Yr holl ddeiar ath addolant di, ac a ganant I ti, canant I ddenw. Gadewch I ni droed yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad, gyfynwn yn awr o Dduw am dy gymorth di o arglwydd I daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Helpa ni o arglwydd I ganolbwyntio ar dy air di heno. Helpa ni o arglwydd yn ein gweddieni ac yn ein canu ni ac yn y grandawiad o'th air. A gyfynwn o arglwydd y bydd yr efengil yn dod heno, nid mewn doethineb dynion, ond yn nerth yr ysbryd glân. A gyfynwn o Dduw, os oes unrhyw un yma heno heb dadnabod I yn yr arglwydd Iesu, o arglwydd bydd yn Tregarog, a galw eto o arglwydd, galw heno, achub heno, achub fynnau, dy glod yw ein gweddi ni. Clywn ni felly ein tad, yn enw Iesu ein harglwydd. Amen. O gadewch I ni droi at ein hemi'n cyntaf o cenwch fawl i'r arglwydd, y ddeiar fawr I gyd, ac am I iachawdwriaeth, molienwch ef o hyd. Gadewch I ni sefyll felly I addoli ein Duw. Wel, daw ein darlleniad ni heno o Eseia, broffwydoliaeth Eseia, ni'n mynd I ddechrau y darlleniad yn ymheno 52 a darllen wedyn peno 53 hefyd. Felly, y drydydd adnod ar 10 o beno 52 o broffwydoliaeth Eseia. Wyle fy ngwas a lwydda, fe a godir, a ddychefur, ac a fydd uchel iawn. Megis yr efeddodd llawer wrthyt, môr llygwedig oedd I wedd yn anad neb, a'i bryd yn anad meibion dynion. Felly y teinella fe genhedloedd lawer, brenhinoedd a geiant I genau wrth o ef,
Can i sgwelant yr hyn ni fy negasu diddynt, a deallant yr hyn ni chlwsent. Pwy a gwedodd un hymadrodd, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Can i sef a dif o'i flaen fel blagurin ac fel greiddin o dir sych. Nid oes na ffryd na thegwch iddo. Pan edrychom arno ni bydd pryd fel y dymunim ef. Dirmygedig yw, a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus, a chynefin adolir. Ac yr oedd ei megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Diau efe a gymorth ein gwendid ni, ac a ddig ein dyliriau. Eto ni a'i cyfrifasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Ond efe a'r chollwyd am ein cymweddau ni. Efe a ddwelliwyd am ein hanwireddau ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Na ni oll a gwydrasom fel defaid troesom bawb i'w ffordd ei hun a'r arglwydd a roddus arno ef ein hanwiredd ni i gyd. Efe a thrymwyd ac efe a gystuddiwyd, ac nid agorau i enau, fel oen yr arweinid ef i'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen y rai a'i cneifiau, felly nid agorau yntau i enau. O garchar ac o farn y cymerwyd ef, a phwy a dreithau i oesef can i sef a dorwyd o dir y rai byw, roddwyd pla arno ef am gamwedd fy mobol. Ac efe a wnaeth i fedd gyda'r rhai anwyr, a chyda'r cyfoethog yn ei farwolaeth, am na wnaethau gam, ac nad oedd twyll yn ei enau. Eithir yr arglwydd a fynnau i ddwellio ef. Efe a'i clwyfodd. Pan osodo efe i enaid yn aber dros bechod, efe a wel i had, efe a estyn i ddyddiau, ac wyllus yr arglwydd, a lwydda yn ei law ef. O lafur i enaid y gwel ac y dywellir, fy ngwas cyfiawn a gyfiawn ha lawer trwy i wybodaeth. Can i sefi a ddwg ei hanwireddau hwynt. Am hynny, y ranna fydd o rhan gyda llawer, ac efe a ranna yr ysbail gyda'r cedyrn, am iddo dywallt i enaid i farwolaeth, ac efe a gyfrifwyd gyda'r troseddwyr, ac efe a ddig bechodau llaweroedd, ac a eiriolodd dros y troseddwyr. Mae'n ni'n rhoi diolch i'r arglwydd am darlleniad cyfoethog hynny o'i air heno. Gadewch i ni alw ar yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad, ni'n dod gyda frondi yn nawr, gyda addoliad a mawl yn ein caloni ni, a ni'n newydd wedi darllen benod mor gyfoethog o ddair di heno. Benod sy'n sôn am farwolaeth ac aberth ein harglwydd Iesu Grist, ac am ei atgyfodiad y trydydd dydd. Ac o Dduw ein tad, ni'n dod gyda mawl felly i ti am y fath iachawdwriaeth a baratwyd cyn llunio'r byd. Ni'n diolch i ti ein tad am dy ras di yn trefnu ffordd i'n gwared ni o'n pechod cas. Ni'n diolch i ti ein tad am ethol meichiau cyn bod dylid a threfnu meddyg cyn bod clwy. Ac ni'n diolch o Dduw yn
yng nghyflawnder yr amser dan fonus ti dy fab i'n byd ni, yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am ei berson hardd bendigedig. Ni'n diolch hefyd o arglwydd am ei waith yma yn y byd yn byw drosom ni ac yn farw drosom ni ar y groes. Ac ni dal o arglwydd yn rhyfeddu wrth i ni ddarllen y geiriau yna amdano fe yn cael y cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Mae hynny o arglwydd yn dod o arglwydd a ryfeddod i'n calonau ni. Ni yn rhyfeddu bod ti wedi edrych arnom ni yn dy digarydd, bod ti wedi penderfynu o arglwydd i'n hachub ni. Pwy ydym ni o arglwydd? Diolch iddo, dyna'n ateb ni hyn o diolch iddo, beth am gofio llwch y llawr. Ac o Dduw, diolch i ti am gofio amdana fi, o ryw anfeidrol cariad yn cofio amdana fi. O derbyn o arglwydd ein clod ni hyn o arglwydd, a mae'n iachawdwriaeth ni ac am fendithion y groes o arglwydd, bod ni nawr o arglwydd wedi ein gwisgo a chyfiawnder yr arglwydd Iesu yn hardd ger bron y tad. Ti'n gweld o arglwydd cyfiawnder yr arglwydd Iesu arnom ni. Diolch i ti am faddu ni ein holl beiau ni ynddo fe. Ni'n diolch bod ni nawr yn blant i ti, yn feibion i ti arglwydd. Ni yn diolch i ti bod gyda ni etifeddiaeth, fel y clwson ni y bore yma arglwydd, wedi y byd yma arglwydd, wedi pasio drwy y byd yma arglwydd, mae gyda ni etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a ddiflanedig yn hadw yn y nefoedd i ni, y rai sy'n credu. Ac o Dduw, diolch i ti felly am fywyd tragwyddol, am fywyd newydd yn yr arglwydd Iesu, bod ni nawr yn greaduriad newydd ynddo fe, yr holl bendithion yma sy'n eiddo i ni ynddo fe, ond clod o arglwydd fo i ti am trefnu y fath beth, gam ein harglwydd Iesu, am farw yn ein lle ni, gam yr ysbryd glân o arglwydd, sy'n cymwyso pethau yma i'n bywydau ni gyd. Ni'n dod o arglwydd heno yn nawr i ofyn i ti eto am dy fendith ti. Ni ddim yn cymryd hynny yn ganiataol o arglwydd. Ni yn gofyn i ti o arglwydd deri ein plith ni heno. Saf o arglwydd yn y canol yn yr oedfa hon. Gad i ni brofi o arglwydd dy weinidogaeth di, weinidogaeth yr ysbryd glân. Ni'n gwybod ein tad bod ni yn gallu pregethu y gair o arglwydd a pregethu y gwirionedd, ond heb yr ysbryd glân o arglwydd ofer yw'r cyfan. Mae angen o arglwydd ysbryd di. Mae angen o arglwydd yn einiad yr ysbryd ar y gair. Neu ofer bydd ein cyfarfod ni, ond ni'n credu o arglwydd, ni yn credu bod ti'n Dduw sydd yn llawn drigaraeth. Ni'n credu o arglwydd bod ti'n Dduw sydd yn bendithio arglwydd y gair. Ni yn credu bod ti'n Dduw sydd yn fodlon o arglwydd i anfon yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr. Felly, derio arglwydd i'n plith ni, bendithio arglwydd y gair heno. Ac fel ni eisoes wedi gweddio, oes na rhywun yma heb cyffesu'r arglwydd Iesu, o arglwydd gyfynwn i ti heno, agor i calonau, agor i yneidio nhw i'r efengyl. Tyna o arglwydd y dallineb i ffwrdd o'i llyged. Dangos iddynt o arglwydd prydferthwch a ogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn gweddio arglwydd dros weinidogaeth yr eglwys hon.
Ac o ddew ni yn gweddio dros rwy'n hendi, y cymuned yma, o'n cwmpas ni. Ac o arglwydd ein Duw ni yn gweddio bywhad y waith, o fewn ein tir, bywhad y waith yma yn Llanelli, gan rwy'n hendi, gan y pentrefi o'n cwmpas ni arglwydd, bywhad y waith o fewn ein tir, a ddeliad mawr o arglwydd war y gwir, mewn nerth y bôr efengil lawn, iachawdwriaeth llawer iawn. Ond gweddiwn heno yn awr, bywhad y waith o arglwydd mawr yn ein calonau ninnau nawr. Fel unigolion o arglwydd, bywhad y waith ynom ni. Helpa ni heno i gynyddu mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd Iesu Grist. A gad i ni i weld ef o arglwydd yn brydferth ac yn hawddgar o arglwydd i'n heneidiau ni. Bendithion ni felly ein tad nefol, madde ni eto ein beiau yn derbyn ni, ni'n cyffesu o arglwydd, ein pechod i ti, ni'n gallu cuddio dim byd oddi wrth i ti. Diolch bod gyda ni heno eriolwr gyda'r tad, Iesu Grist y cyfiawn, ac fe yn wir yw yr iawn dros ein pechodau ni. Adfer i ni felly ein tad llawenydd, ein iachawdwriaeth ni. Gad i ni o arglwydd rodio yn awr yn agos i ti, yr wythnos newydd hon. Clywn ni felly ein tad, wrth i ni ofyn ein gweddiau ni yn enw ac yn heiddiant, Iesu Grist ein arglwydd. Amen. Wel, gadewch i ni droi at yr ail emyn heno, gair bron fy niw a'i orsydd gref, mae gennyf achos llawn dilith, yr archoffeiriad mawr i'w ef sy'n byw i eiriol trosof beth. Gadewch i ni sefyll i ganu.
Wel, gyfeillion, hoffwn ni droi at Eseia heno, y penod 53 o broffwydoliaeth Eseia. Wi am canolbwyntio ar un adnod yn y benod, y chweched adnod. Chweched adnod ym mhenod 53. Na ni oll a gwydrasom fel defaid. Troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddus arno ef ein hanwirydd ni i gyd. Nawr, wrth gwrs, mae eisiau dechrau trwy ddweud heno bod y benod hon yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Dim amheuaeth o gwbl. Mae'r benod hon yn sôn am ein gwaredwr ni. Sut ni'n gwybod hynny? Wel, oherwydd tystiolaeth y Testament Newydd. Os chi'n cofio yn llyfr yr Actau, yr 8 benod o lyfr yr Actau, mae Philip yn cael gorchymyn i fynd o Jerusalem i Gaza, ac ar y ffordd o Jerusalem i Gaza fe gwrddodd Philip ac einich o Ethiopia. Ac yr oedd y dyn ma o Ethiopia yn darllen yr ysgrythurau, oedd e'n darllen yr Hen Testament. Ac yn wir oedd e'n darllen y broffwydoliaeth Eseia. A'r benod ni wedi darllen. A gyfynnodd Philip wrth y dyn, wel, chi'n deall. Chi'n deall beth chi'n darllen. Chi'n deall y geiriau yma. Ac mae'r einich o Ethiopia yn ateb a dweud, well, na. Sut allai deall? Mae eisiau rhywun i egluro i mi yr ysgrythur. Ac oedd na un cwestiwn oedd yn trwblu y dyn. Oedd na un cwestiwn penodol yn y benod oedd eisiau yr ateb. A dyma'r cwestiwn. Am bwy y mae'r proffwyd yn dywedid hyn? Amdano ei hun a'i am rywun arall. Am bwy mae'r proffwyd ma'n sôn? Oeddi yn sôn amdano ei hunan? Neu oeddi yn sôn am rywun arall? Pwy yw'r gwas ma yn y benod? Pwy yw'r un nath dioddef? Sy'n mynd i ddioddef? Pwy yw'r dyn ma? A chi'n gwybod beth nath Philip? Gan ddechrau gyda yr adnod na, mae'n pregethu yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n pregethu yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, dyna'r ateb. Am bwy mae'r benod yn sôn? Mae'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist. A mae eisiau pwysleisio, wrth gwrs, bod yr Hen Testament i gyd yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Mae eisiau dweud hynny heddi, oherwydd mae lot o bobl yn dweud, wel, ni ddim yn gallu ffeindio Iesu yn yr Hen Testament. Wel, beth sy'n bod arnoch chi? Mae yno, o'r dechrau hyd y diwedd. Pwy oedd yr un oedd yn cerddi gyda adda yn yr ardd? Iesu Grist. Pwy oedd yr un a siaradodd a Moses wrth y berth oedd yn llosgi? Iesu Grist. Pwy cwrddodd â Joshua? Capten, byddin yr arglwydd, pwy oedd e? Iesu Grist. Pwy cwrddodd â Gideon? Iesu. Pwy welodd Eseia yn uchel y drychafedig a godre i wisg yn llenwi'r deml? Iesu Grist, ail berson y drindod. Mae'r Hen Testament yn llawn o'r arglwydd Iesu Grist. Chwiliwch yr ysgrythurau, medd Iesu. Maen nhw'n sôn am bwy? Amdana fi. Dyna testyn, dyna pwnc, brif pwnc yr Hen Testament. Ac felly, wrth sôn am benod 53 o Eseia, mae'n sôn am Iesu Grist. Fe yw'r gwas dioddefus. Ac mae'n sôn am ei ddyfodiad i'r byd. Mae'n sôn amdano yn dod. Mae'n sôn am ei ddangostyngiad
Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir. Mae'r benod yn sôn am ei ddioddefiadau wrth law dynion. Mae'n sôn am ei aberth iawnon, am ei ddwef sefyll drosom ni ar y groes. Mae'n gwbl glir eithir yr arglwydd a fynnau ei ddwellioef e fe a'i clwyfodd. Mae'n sôn hefyd am ei atgyfodiad. Dwi ddim yn stopo gyda y groes, ond mae'n symud mlaen. Mae'n sôn am ei atgyfodiad e fe a wel i had. Dim ond rhywun byw sy'n gallu gweld. E fe a wel i had. E fe a estyn i ddyddiau. A wyllus yr arglwydd a lwydda yn i law ef. Ac mae'n sôn hefyd am bendithion y groes. O odi, mae'n sôn am y bendith, y ffrwyth sy'n dod o groes yr arglwydd Iesu o'i waith drosom ni, o lafur ei enaid y gwel ac y dywellir fy ngwas cyfiawn a gyfiawn ha lawer trwy i wybodaeth. Am bwy mae'n sôn? Chi? A chi? Os chi'n credu yn Iesu heno? Chi wedi dod i'r nabod ef? Mae proffwyd yn sôn amdano chi. Fy ngwas cyfiawn a gyfiawn ha. Lawer. Mae wedi'ch cyfiawn ha i chi. Wel, mae'r benod yn un rhyfeddol. Wi am canolbwyntio o fel dwedais i ar y 6 adnod, oherwydd mae yna rai adnodau yn y Beibl, mae pobl yn ei alw nhw gospel in miniature. Mae yna digon yn yr adnod i egluro yr Efengil i gyd. A mae yna digon yn y 6 adnod i egluro yr Efengil. Mae hynny'n golygu, mae yna digon fan hyn yn y 6 adnod, os chi'n deall yr adnod, ac os chi'n credu yr hyn mae'r proffwyd yn dweud, os chi'n ymateb i'r adnod hon heno, mae yna digon yn yr adnod i achub eich enaid. Fe allwch chi heno, os nad ydych yn adnabod Iesu, os nad ydych a sicrwydd o faddeuant a bywyd, mae yna digon fan hyn yn yr adnod. Os chi'n credu a pwyso ar yr un mae'r adnod yn sôn amdano, mae yna digon fan hyn, mwy na digon, i achub eich enaid. Fallwch chi cerddi mas o lle mae heno a dweud, wy'n gwiadur newydd nawr yn yr arglwydd Iesu. Wi wedi credu beth mae'r adnod yma wedi dweud, ac yn nawr fe allai dweud felly, fy mod wedi cael fy achub. Wel, gadewch i ni droi at y 6 adnod, digon o'r cyflwyniad. Gadewch i ni droi at yr adnod. Mae yna 2 beth yn yr adnod. 2 beth syml iawn. Yn gyntaf, ein cyflwr trienus ni, ac wedyn yn ail ni'n gweld darpariaeth grasol Duw. Yn gyntaf, ein cyflwr trienus ni, wel beth yw ein cyflwr ni? Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun. Dyna ein cyflwr ni. Ac mae yna ffaith fan hyn, na ni oll a grwydrasom, ond hefyd mae yna darlun. Mae ambell waith mae eisiau rhyw darlun, mae eisiau rhyw illustration i'n helpu ni. Ac mae'r proffwyd yn rhoi illustration fan hyn. Mae'n dweud, wel, ni wedi crwydro fel defaid. Meddyliwch am ddefaid. Wi am i chi i feddwl lot heno am ddefaid. Ac wrth feddwl am ddefaid, fe allwch chi gweld sut chi wedi crwydro. Sut yr fi wedi crwydro. Beth yw ein cyflwr ni. Felly,
Dyma ein cyflwr truenus ni. Na ni oll a gwyddrasom fel defaid, na mae'n amlwg bod y proffwyd ma'n sôn am bechod. Dyma y ffordd y proffwyd, neu dyma ffordd Duw trwy y proffwyd o ddisgrifio pechod. Beth yw pechod? Wel, yr ateb syml, crwydro. Crwydro. Meddyliwch am ddafad. Beth mae dafad yn neud? Crwydro oddi wrth y bugail. Siwr o fod pan tua 20 mlynedd yn ôl neu rhywbeth o'ch chi'n gwylio, siwr o fod One Man and His Dog? Do? Gwelswch chi One Man and His Dog? O'n i hoff iawn o weld One Man and His Dog. Wel, beth oedd y gôl? Wel, i cael rhyw braidd o ddefaid yn y gorlan. Ond beth oedd y problem? Wel, y problem mwyaf o gan unrhyw fugail, neu unrhyw ci bugail, oedd stopo y braidd yma i gwydro, i tueddiad nhw, i tuedd nhw, oedd i gwydro. A beth mae ni'n meddwl? Wel, i droi oddi wrth y bugail. I droi i ffwrdd. I redeg i ffwrdd fan hyn a fan co. Wy'n cofio, siwr o fod, rhyw 15 o blynyddoedd yn ôl nawr, bues i yn Llandeilo. Ac oedd yna gystadleuaeth treialon Cwn Defyd. Ac am brynhawn cyfan, fe weles i, neu gwylies i Defyd, defaid a bugeiliad yn treial cael y defaid mae mewn i'r gorlan. Ac wel, oedd e'n agoriad llyged. Dysgus i mwy am bobl y prynawn nac eriod. Just edrych ar defaid, oherwydd beth oedd y problem y defaid, ond nhw wastad yn crwydro. A dyma beth yw ein cyflwr ni, ni'n cael ein geni mewn i'r byd fel crwydraid, fel rai crwydredig, fel rai sydd wedi crwydro. Crwydro oddi wrth beth? Wel, crwydro oddi wrth Dduw. Troi ein cefn ar Dduw. Troi ein cefn ar ei orchymynion. Troi ein cefn ar ei ewyllus. Troi ein cefn ar ei ffordd. Troi ein cefn arno fe. Crwydro oddi wrtho. Crwydro oddi wrth i ddefdd. Crwydro oddi wrth i ewyllus. Da. Crwydro oddi wrth i ffordd. Crwydro o'i llwybr. Dyna beth yw pechod. Na ni oll a crwydroso. Mae hynny yn wir amdano ni i gyd. Ac felly, fel pobl naturiol yn y byd, ni ddim yn nabod Duw. Ni wedi troi oddi wrtho. Ni wedi troi i ffwrdd. Ni wedi crwydro. Nawr, gadewch i ni ddweud i neu ddau o bethau am y crwydro yma. Pan mae'r Beibl yn sôn am ddynion yn crwydro, pan mae'n sôn amdano ni yn crwydro, mae hynny yn peth bwriadol, crwydrad bwriadol. Ni ddim wedi crwydro yn ddamweiniol. Crwydro yn fwriadol ni wedi wneud. Ac eto mae hynny yn y ddarlun am ddefaid. Mae pobl yn tueddol i feddwl bod defaid yn anifeiliaid ffôl, bod nhw'n stupid, bod nhw'n dwp. Wel, dyn nhw ddim yn dwp. Beth yw problem dafad? Wel, i natur nhw, mae ganddyn nhw natur styfnig. Dyna'r problem. Mae nhw'n penderfynol, mae nhw'n styfnig. Welis i hynny yn Llandeilo, na un ddafad, a nath e stampo i drod. Oedd y gorlan fyna, ac os oedd hi'n bosibl i ddafad i roi i ffistlan i'r bugail, byddai'r
dafa ma wedi wneud hynny. Oedd e mor styfnu, nath e stampo I drod, a wynebu pob ffordd ond at y gorlan. Anwybyddu y bugail, drian i'r bugail ma, siwr o fod yn y bore, gwedodd y bugail ma wrth I rai go, mae gyda fi chawt I ennill. Well, his hopes vanished. They went. Oedd y dafa ma mor styfnig. Gwrthododd e. I droi at y gorlan. A chi'n gweld dyna natur ni. Na ni oll a gwydrasom fel defaid. Ond yn styfnig ac yn bwriadol yn ein crwydro. Ddim yn damweinio pan penderfynodd addag Efa I droi oddi wrth Dduw, oedd hynny y peth bwriadol. Ac hefyd gyda ni, mae'n fwriadol, ni ddim eisiau nabod Duw. Ni ddim eisiau gwybod amdano. Mae gwell gyda ni I wneud beth ni eisiau wneud. Mae yna rhyw styfnigrwydd yn ein crwydro ni. Fel mae'r darn o farddoniaeth Invictus yn dweud, I am the master of my fate. I am the captain of my soul. Hynny yw, neb arall ond fi. Fi yw'r captain. A peidwch gweud bod gyda fi bod captain arall I mynnu beth wi fod wneud. Na, fi sy'n penderfynu. Fi sy'n penderfynu pa ffordd I fynd. A wy'n penderfynol, wy'n mynd fan hyn. Wy'n mynd yn erbyn Duw. Mae'n peth fwriadol. Ni'n gwrtho plygu I ewyllus Duw. Ac mae hefyd, wrth gwrs, yn peth ofnadwy oherwydd yr aniorchgarwch yn hyn I gyd. Meddyliwch am ddafad to, mae'n cael pob peth oddi wrth y bugail. Beth yw gwaith y bugail, ond I ofalu dros y ddefaid. I gysuro y ddefaid, I gysuro y braidd, I ddarparu pob peth. Ddaioni y praidd. Ac mae dafod sy'n crwydro yn gwrthod daioni y bugail. A chariad y bugail. Ac mae hynny yn rhan, wrth gwrs, o bechod, yn Rhufeiniaid, y benod cyntaf o Rhufeiniaid, mae Paul yn ysgrifennu fel hyn. Mae'n dweud amdano ni. Mae'n sôn am ein aniwioldeb ni a'n angyfiawnder ni, o blegyd a hwy yn adnabod Duw nis gogwyneddasan def megis Dduw, ac na biont ddiolchgar iddo. Ac hyn sôn am unrhyw beth arall. Mae'n dweud, dyma craidd pechod, chi ddim yn gogoneddu Duw, a mwy na hynny, chi ddim yn ddiolchgar. Chi'n cael byw yn myd Duw. A Duw yn ddarparu pob peth. Yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi o ddydd I ddydd, o foment, yn ddwyfr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. A ni fel y dyn golidog na, ond I ni nath adeiladu mwy o esgyboriau gysdyn ôl a molianu ef ei hun yn lle molianu Duw. A dweud fe mae hyn I gyd yn brawf o'n gwaith I yn lle rhoi unrhyw ddiolch na gydnabyddiaeth i'r arglwydd am I ddaioni ac am I gariad tuag ato. A ni'n byw am I Duw. A beth sydd gyda ni hyn? Beth sydd gyda ni heno? Nad ydym wedi derbyn. Na cwestiwn Paul, na beth mae Paul yn dweud. Beth sydd gyda ni heno? Ni ddim wedi derbyn.
Mae pob peth wedi dod trwy'r adluniaeth Duw. Ac eto ni'n penderfynu fel bechydriad i grwydro a dweud na, ni'n mynd i ddiolch, ni'n mynd i gynabod Duw. Mae'n peth aniolchgar iawn. Nawr, wrth gwrs, yn yr adnod, ni'n gweld hyn yn ei oll a gwydrasom fel defaid. Mae hynny yn peth holl gyffredinol. Chi'n gweld, chi dal yn gwrdd a phobl sy'n dweud, wel, dwi ddim yn bechadur. Wel, mae gair Duw yn dweud bod y crwydro yma yn rhywbeth holl gyffredinol. Mae'n cynnwys pawb. Pawb a bechasant. Ac ydy'n yn ôl am y goniant Duw. Mae'n wir amdano ni i gyd. Ond hefyd mae'n peth unigol. Troesom bawb i'w ffordd ei hun. Troesom bawb i'w ffordd ei hun. Ni gyd wedi crwydro, ond pawb yn ei ffordd ei hun. Un yn mynd fan co, un yn mynd fan hyn. Rhai yn rhedeg at atheism, rhai yn rhedeg at gau grefi, rhai yn rhedeg tuag at weithredoedd da. Fi'n treul ennill bywyd tragwyddol trwy fy ngweithredoedd. Pawb yn troi i'w ffordd ei hun. Mae yna 1000 o eilunod fe allwn ni droi ato, os ni'n troi o ddi wrth Dduw. 100,000 o eilunod. Mae feddwedodd, dwi'n meddwl, Fleifl dywedodd, Thomas Watson, bod ein calonyn ni yn ffactri eilunod. A beth yw eilun, ond rhywbeth sy'n mynd â'ch cariad. Peth cyntaf chi'n meddwl amdano yn y bore, peth ola chi'n meddwl amdano pan chi'n mynd i wely. Y peth yma sy'n mynd â'ch bryd. Peth na chi'n caru, gallai ddim gadael i hynny fynd. Beth yw eilun? Wel, yn eiriau un serin pop, Meatloaf. I'll do anything for love, but I won't do that. A beth yw'r I won't do that yna'ch eilun? Na, mae hwn rhy werthfawr i adael i hynny fynd. I won't do that. Na, mae hwn i gyd wrth gwrs yn tragic, oherwydd wi eisiau ofyn cwestiwn, beth ddyle yn eich tîm chi, beth tybiwch ddyle agwedd y bugail neu ymateb y bugail fod i'r fath defaid? A wy'n gwybod beth byddai'n ymateb i. Os oedd gyda fi fath praidd, fe fyddwn nhw wedi mynd i'r lladd-dy blynyddoedd yn ôl. Cig a gwlad. Maen nhw'n heiddi dim llai na hynny. Os oedd gyda chi praidd o ddefaid, oedd yn wastad yn crwydro, oedd mor styfnig, oedd nhw ddim yn gwneud dim byd, oedd nhw'n aniolchgar na gyd o'ch chi'n gwneud, oedd wedig ar ei ôl nhw, ond nhw byth yn ei fyddhau, byth yn troi, wastad yn troi oddi wrthych chi, wastad yn crwydro, wel, byddai'r abattoir. Na beth byddai heiddiant nhw. A chi'n gweld, beth yw ymateb Duw i'n pechod ni? Oed yn Dduw sydd yn dweud, na, anghofiwch am y peth, na'i cwato fe, na'i cuddio fe, na'i brwsio fe o dan y carpet. Gall Duw ddim wneud hynny,
Mae'n sanctaidd, mae'n gyfiawn. Mae rhaid delio â phechod, mae rhaid ymateb i phechod, a mae ymateb cyfiawn Duw i bechod yw i gysau pechod. Ac i droi wyneb oddi wrth y pechadur. Dyna ymateb gyfiawn. Mae'n sanctaidd, gallai ddim wneud llai na hynny. A dyna pam mae pechod mor serious. Dyna pam mae'r serious heno, mae'n ddifrifol heno. Oherwydd bydd rhaid rhyw ddydd sefyll o flaen Duw sanctaidd. A trwy allai sefyll ger i fron ef yn i sancteiddrwydd a minnau yn bechadur. Trwy allai sefyll o'i flaen. A fe yn gwybod pob peth amdanau. Trwy allai. Dyna pam mae pechod mor ddifrifol. Felly dyna ein cyflwr ni. Ni wedi dod i weld hyn. Ni'n gweld hyn o bod ni wedi crwydro. Bod hynny yn fwriadol. Dyna beth yw pechod. A bod hynny yn peth ddifrifol dros ben. Wel, dyna'r newyddion drwg, dewch chi symud i'r newyddion da. Dyma yr ail beth, a mae'n rhyfeddol bod na ail rhan i'r adnod yn ei oll a gwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd, a roddus arno ef, ein hanwirydd ni i gyd. A dyma ymateb Duw i'n pechod ni. Mae wedi trefnu ffordd i'n gwaredu ni oddi wrth ein pechod ni. Mae wedi trefnu ffordd i'n gwaredu ni. Mae wedi wneud rhywbeth, a mae wedi wneud rhywbeth rhyfeddol dros ben. Mae wedi paratoi, mae wedi darparu iachawdwriaeth, mae wedi darparu escape route i ni. A dyma fe, yr arglwydd a roddus arno ef ein hanwirydd ni i gyd, na mae pob gair fan hyn yn bwysig. Y peth gyntaf, mae Duw wedi gwneud rhywbeth. Mae'r Efengil yn dechrau gyda Duw. Mae gan Dduw newyddion da i gyhoeddi heno. A beth yw'r Efengil, ond newyddion da sy'n dod o Dduw ei hun, o'r tad ei hun. Bod Duw wedi trefnu ffordd, o ddim rhaid iddo. Ond i ddim yn heiddi fe, dyna pam mae'n ffordd grasol. Dyma pam mae'r Efengil yn Efengil gras. O'r dechrau hyd y diwedd. A beth yw gras, ond ffafr Duw tuag at rhai sydd ddim yn heiddi i ffafr. Ond dyma yr Efengil, mae'n dechrau gyda Duw ac ymateb grasol Duw i'n cyflwr ni. Wy'n hoff iawn o Emyn Doddridge. Mae wedi cyfieithu y Gymraeg, ond gras o'r fathberau sain, ni'n clust hyfrydlais yw. Hwn bair i'r neb datseinio beth ar ddeiar oll a glyw. A mae'n dechrau, ac mae'n sôn am ras o'r dechrau hyd y diwedd. Gras gynt a drefnodd ffordd i gadw ei ddyn. Ac wedyn mae gras ddaeth am traed yn ôl i lwybr nefoedd wen. A chymorth newydd, rhydd bob awr i ddwyn y daith i ben. Ac wedyn mae'n gorffen gras a gyrwn ar gwaith, draw mewn anfarwol fyd. Gras o'r dechrau i'r diwedd, gras Duw. A ni'n gweld fan hyn, ni'n gweld gras Duw, ond ni'n gweld y darpariaeth ei hun. A nodwch hyn, a'r arglwydd a roddus arno ef. Arno ef, pwy yw yr ef? Dyma iachawdwriaeth Duw, dyma ddarpariaeth Duw, yr ef yma. Y gwas dioddefus, wel pwy ydyw? Wel, ni wedi cael yr ateb yr arglwydd Iesu Grist. Y person rhyfedd hwn. Ac mae yn rhyfedd oherwydd
Mae'n ddyn ac mae'n dduw mewn un person. Yr arglwydd Iesu Grist, pwy oedd yn y Methlehem, ond y Duw dyn. Ail berson y Drindod yn ddarostwng ei hun ac yn gwisgo natur dyn a dod i'n plith ni mwyn ein hachub ni. Iesu Grist. A wi am i chi nodi hyn achos mae'n bwysig dros ben. Ef yw ein iachawdwriaeth ni. Ef yw darpariaeth Duw. Mae darpariaeth Duw ar ein cyfur ni yw ffeindio mewn person. Nid mewn eglwys, neu mewn ritual, neu mewn credo, neu cyffes ffydd, ond person. Dyma darpariaeth Duw, y person rhyfedd hwn. Chi'n cofio wedi enedigaeth yr arglwydd Iesu fe ath Mair a Joseph a Iesu'r deml, ac oedd na dyn yno yn y deml a'i enw Symeion, ac oedd Duw wedi rhoi addewid i Symeion y byddai'n gweld iachawdwriaeth yr arglwydd cyn iddo farw. A'r diwrnod hwnnw beth nath Symeion fe gymerodd yr arglwydd Iesu yn ei freichiau, do? Fe gymerodd yr arglwydd Iesu yn ei freichiau ac edrychodd ar y babi yma, edrychodd ar y person yma yn ei freichiau, a beth dwedodd e? Dwedodd e fy llyged a welsant dy iachawdwriaeth. Oherwydd oedd yr iachawdwriaeth yma yn ei freichiau. Yr arglwydd Iesu, ac felly, os chi wir gwestiwn heno, dyna canolbwynt eich ffydd chi, a'ch gobeith chi, a'ch llawenni chi. Mae mewn person. Ni ddim yn llawenhau mewn cred, ni ddim yn llawenhau mewn cyffes. Mae siŵr gymaint o bobl yn gofyn, o beth chi'n credu? Chi'n credu yn y 1689 Baptist Confession? Wel, wi yn credu yn hynny. Chi'n credu yn y Westminster? Beth yw'r ot? Dyma'r un y person, Iesu. Fe yw ein iachawdwriaeth ni, ac fe yn unig. Ac os mae'n gobeith ni yn unrhyw beth arall, ni'n crwydro. Mae'n gobeith ni mewn person, y person rhyfedd hwn. Dyma'r un i garu, a'i glodfori'n fwy nag un. A siwt mae'n achub? Wel, ni'n dod at y groes ond i ni. Mae'n dweud yr arglwydd aroddus arno ef, ein hanwirydd ni i gyd. Mae'n sôn am y groes. Ni gyd yn gwybod hanes Calfarion i ni. Gesemani ac wedyn safodd Iesu ger bron y Sanhedrin, ger bron Peilat, a Herod, a Peilat eto. Yn gwybod y creulondeb wynebodd wrth y milwyr. Mae'n diddorol iawn wrth edrych ar y groes. Rhoddodd y milwyr pethau yr arglwydd Iesu. Fe roddodd y milwyr y groes i Iesu i gario, do? Ac fe rhoddodd y milwyr cwrw o ddrain ar ei ben, do? Ac fe roddodd yr un milwyr hoelion yn nwylo ac yn draed yr arglwydd Iesu. Ond ai hynny yw calon y groes? Na. Beth yw canol y groes, y canolbwynt y groes, a beth yw hynny? Wel, fe rhoddodd Duw rhywbeth ar yr arglwydd Iesu.
Do fe rosodd y milwyr cwrnodd rai ar ei ben a hoelon yn ei ddwylo a'i draed, ond fe rosodd y tad rhywbeth ar yr arglwydd Iesu. Ac yn y tywyllwch, a ddath dros y byd a canol dydd, dyma Duw y tad yn rhoi. A beth roddodd Duw? Ein beiau ni arno fe. Dyma nhw. A'r tad yn rhoi ein pechod, yn cyfri ein pechod i account yr arglwydd Iesu. Gyntaf ddim yn adnabod pechod, cael ei wneud yn bechod, a wnaethpwyd yn bechod drosom ni. Ein euogrwydd ni, ein cosbedigaeth ni, ein barn ni, ein hiffer ni, arno fe. A beth mae'n dweud eithaf yr arglwydd a fyny ei ddwellio ef? Beth mae'n ni'n golygu? Mae'n meddwl to crush. A dyna beth digwyddodd. Ac am 2 awr, fe wynebodd e hyn i gyd. A dioddefodd. A chi nodi yn yr adnodd chi gweld ein pechod ni i gyd. I gyd. Fe allwch chi feddwl am hynny mewn 2 ffordd. I gyd, holl bechod i bobl. Llu o bobl. O bob lwyth a phob iaith. A phob genedl, pawb oedd e wedi dod i gynrychioli yn ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, y praidd i gyd. Eu pechod i gyd arnyn nhw. Ond fe allwn ni feddwl amdano fe fel hyn hefyd. Ein pechod fel unigolion, beth yw maint ein pechodau ni? Beth yw maint pechod un diwrnod? Beth yw maint pechod un wythnos? Beth oedd maint ein pechod ni cyn dod i nabod yr arglwydd Iesu? Beth yw maint ein pechod ers dod i nabod Iesu? O fe rhoddodd yr arglwydd arno fe ein hanwiredd ni i gyd. Pob iod. Popeth. Popeth yw popeth. Does dim heb ddalu. Rhoddwyd iawn nes clirio'r llyfr ar neb yn llawn heb ofyn dim i mi. Mae gyd wedi ei rhoi arno fe. A neu lle. A mae hynny'n golygu bydd ddim rhaid i fi ddioddef. Dim byd. Dim byd. Mae wedi clirio. Mae wedi croesi allan y det i gyd a'i waed ei hun. Dyma i allawdwriaeth yr arglwydd.
Dyma darpariaeth Duw, Iesu Grist, gandau wedi I groeshoelio. Beth yn ymateb ni heno? Wel, I gredu ynddo. Chi'n ffwl os chi ddim yn gredu? Dewis bod yn eich pechod yn lle cael maddeuant. Dewis marwolaeth yn lle bywyd. Dewis tywyllwch yn lle goleuni. Pwy byddai'n neud hynny? Na, credwch. Mae'n waredwr sydd yn gwahodd bechaduriaid I ddod ato. Deiwch ato fi, mae'n dweud. Deiwch. Deiwch, os chi eisiau Iesu heno, fe allwch chi cael Iesu. Gwybod bod rai bobl wedi clywed yn Bethesda, dwi'n yn siŵr beth mae'r Beibl yn dysgu ynglyn â etholedigaeth ac yn y bla. Na gyd na I gweud yw hyn. Os chi eisiau Iesu heno, os chi moyn Iesu, y waredwr, fe allwch chi I cael y waredwr. Deiwch ato. Ond diolchwch iddo hefyd. Wy'n hoff iawn o Emyn dim ond yn canu adeg y Nadolig, ond mae'n drefnu wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroc ar erioed. Ond mae'r Emyn mynd mlaen ond yw I ddweud hwn yw'r oen. Ar ben Calfariaeth i'r lladdfa yn ein lle. So mae'n dylid fawr y dalodd ac fe groesodd filiar ne trwy ei waed I ni cael bythol heddwch ar eiddfad. Ond y drydydd bennydd, dyma cyfaill, haeddi ei garu, a'i glodfori'n fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dylid, anglanhau a'i waed ei hun, brodyr, dewch, llawyn hewch. Peidiwch bod yn miserable heno, llawyn hewch. Diolchwch iddo. Beth na thewch. Wel, ni'n mynd I ganu I orffen ein hoedfa. Wy'n hoff iawn o'r Emyn hon hefyd, y bugail mwyn o'r nef a ddaeth I lawr. I geisio I braidd, trwy'r erchyll anial mawr. I fywyd droes yn aberth yn ei lle. A'i crwydrad hwy, ddialwyd arno fe. Dewch I ni sefyll I ganu.
arglwydd ein diw ni yn diolch I ti dyna'n gobeth ni I ddod rhyw dydd i'r dref, gynno o arglwydd I dyfoliannu di beth bythoedd. Panaf i'r dref, i'r hyfryd gorlan fri, ni chrwydraf mwy, oddi wrth fy mi gael ci, wrth gofio'r daith, a'i holl ffyddlondeb ef, mi seiniau glod, I entrych nef y nef. Seiniwn dy glod I hyn o arglwydd, am yr arglwydd Iesu Grist, gam ein hiachawdwriaeth ni. Bendithia ni o ddiw wrth I ni yn awr adil yr oedfa hon, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.